Apakah hakikat tawadhu? Adakah seorang itu karena berpenampilan sederhana itu tawadhu? Tawadhu ini sifat hati. Dia bukan dapat dinilai hanya sekedar dengan penampilan sahaja. Walaupun boleh menjadi satu tanda, tapi bukan hakikat. Hakikat tawadhu sifat dalam hati. Apa itu sifat tawadhu? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Bila seseorang melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, dia adalah seorang yang tawadhu. Walaupun pakai BMW, Mercedes, walaupun pakaiannya mahal, walaupun jam tangannya mahal, intinya bukan pada luaran. Itu sifat hati. Apa itu tawadhu? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain, atau melihat orang lain lebih baik daripada dirinya. Itu tawadhu. Oleh sebab itu, akhlak terbagi kepada dua bahagian, akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik, merujuk kepada sikap atau tabiat. Akhlak ini, yang baik atau yang tidak, seseorang ada kalanya memiliki sifat yang baik semula jadi. Ada kalanya sifat akhlak yang baik perlu dicari, perlu kita berusaha. Di dalam hadis Rasulullah SAW ada seorang bernama Ashaj, namanya Al-Ashaj. Ketika datang bersama dengan rombongan, kemudian sampai di Madinah, semua rombongan tergesa-gesa untuk jumpa dengan baginda Rasulullah. Ontanya terus dilepas dan terburu-buru untuk jumpa dengan Nabi. Kecuali Ashaj, dia turun dengan tenang, tak gopoh, diikat dia punya onta teman-temannya diikat supaya tak lari tak terlepas. Dia bersihkan diri, baru jumpa Nabi. Boleh kata dia yang last jumpa. Keadaan ini dilihat oleh Rasulullah SAW. Kemudian Nabi bersabda, kamu ada sifat yang disenangi oleh Allah. Apa itu? Sifat at-tu'adah wal waqar. At-tu'adah, tenang, tak gopoh. Al-waqar, yakni terhormat. Atau yakni orang yang tidak rushing. Kata Ashaj mengatakan, ya Rasulullah, adakah ini sifat yang untuk aku saja? Itulah sifat yang dianugerahkan oleh Allah kepada aku. Yakni merujuk kepada sifat yang ada pada sahabat itu sifat jibilli. Jibilli maksudnya memang dia dah punya sifat itu walaupun tanpa berusaha. Sudah diberi sifat tersebut. Ada akhlak yang kita kena berusaha untuk mendapatkannya. Seorang yang kedekut, maka hendaklah dia berusaha untuk menghilangkan sifat kedekut supaya punya sifat pemurah dengan melatih diri untuk memberi. Seorang yang buruk sangka, suka buruk sangka, melatih dirinya supaya dia boleh berbaik sangka. Seorang yang hasad dengki, dia melatih dirinya untuk tidak punya hasad dengki. Yani sifat-sifat yang tidak baik tadi, bila seseorang itu berusaha untuk menghilangkannya dengan latihan, maka dia akan memiliki sifat tersebut, yakni sifat yang dicarinya itu. Seorang sahabat Nabi SAW di zaman baginda Rasulullah, baginda bersabda, "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir." Hendaklah kamu bersikap jujur karena kejujuran itu membawa kepada kebajikan. Dan kalau kamu sentiasa berkata jujur, maka kamu akan ditulis sebagai seorang yang jujur. Hati-hati kamu daripada sifat dusta, karena dusta itu membawa kepada kefasikan, dan kefasikan membawa ke neraka.
Kalau seorang membiasakan diri berdusta, lama-lama dia boleh menjadi pendusta. Pada bahagian pertama, Nabi mengatakan, seorang itu kalau membiasakan diri berkata jujur, maka dia akan menjadi orang yang jujur. Kalau melatih diri bersifat jujur, bersifat baik, maka dia akan memiliki sifat itu. Sebaliknya, kalau dia membiasakan diri dusta, tipu, lama-lama dia expert dalam dusta dan menipu. Dah menjadi satu tabiat kepada dia. Sebab dia melatih diri, membiasakan diri untuk berdusta. Pada hadis ini ada dijelaskan tentang akhlak itu dicari. Akhlak itu diusahakan. Akhlak itu kena mesti dilatih. Baik itu yang baik, dia akan mendapatkan akhlak tersebut. Dan kalau orang membiasakan diri, melatih diri untuk sifat yang tidak baik, dia akan memiliki sifat yang tidak baik itu. Kesimpulannya adalah akhlak terbagi kepada dua bahagian, akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik. Yang kedua, akhlak ini terbagi dua bahagian juga, sifat semula jadi yang Allah kasih, dan sifat yang perlu kita usahakan untuk kita berusaha apapun akhlak yang kita inginkan. Ingin menjadi seorang yang jujur, biasakan berkata jujur. Ingin menjadi seorang amanah, latihlah untuk sentiasa amanah. Dan begitu seterusnya. Min makarimil akhlak. Dan kita perlu sedia maklum bahwasanya akhlak ini adalah amalan yang paling berat timbangannya berbandingkan amalan-amalan yang lain. Athqal ma yuzan. Amalan yang paling berat di timbangan seseorang itu al-khuluqul hasan, akhlak yang baik. Seseorang itu dengan akhlak yang baik boleh meraih kedudukan sebagai orang yang ahli dalam berpuasa walaupun dia tak banyak puasa. Ahli dalam salat walaupun dia tak banyak salat malam. Yang wajib dilakukan. Tapi bila jaga akhlaknya, maka dia boleh meraih sama derajat dengan orang-orang yang ahli dalam puasa dan ahli dalam salat. Beratnya amal perbuatan akhlak yang mulia. Oleh sebab itu di antara permintaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma hdina li ahsanil a'mali wal akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu anna sayyi'aha illa anta. Ya Allah, berikan petunjuk kepada aku amal yang baik dan akhlak yang baik, karena tiada yang dapat memberi petunjuk aku kepada itu kecuali Engkau. Jauhkan aku daripada amal yang tidak baik dan akhlak yang tidak baik, karena tiada yang dapat menjauhkan aku daripada itu kecuali juga Engkau. Di sini kita mendapati akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik dan sikap manusia kepada keduanya. Kata Imam Al-Haddad mengatakan min makarimil akhlak, di antara sekian banyak akhlak, akhlak itu yang baik banyak sekali. Kalau di antaranya at-tawadhu' fir rif'ah. Tawadhu' merendah diri. Tawadhu' secara bahasanya begitu. Apakah hakikat tawadhu'? Adakah seorang itu karena berpenampilan sederhana itu tawadhu'? Adakah seseorang itu karena naik basikal dia dikatakan tawadhu'? Adakah seorang itu karena pakai jam tangan lama itu tawadhu'? Adakah manusia itu kalau pakai handphone model lama itu dikatakan tawadhu'? Atau kereta lama, adakah itu tawadhu'? Tawadhu' ini sifat hati. Dia bukan dapat dinilai hanya sekedar dengan penampilan sahaja. Walaupun boleh menjadi satu tanda, tapi bukan hakikat. Hakikat tawadhu' sifat dalam hati. Apa itu sifat tawadhu'? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Itu tawadhu'. Bila seseorang melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, dia adalah seorang yang tawadhu'. Walaupun pakai kereta Bentley. Bentley.
BMW, Mercedes. Walaupun pakaiannya mahal, walaupun jam tangannya mahal, intinya bukan pada luaran. Itu sifat hati. Apa itu tawadhu? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain, atau melihat orang lain lebih baik daripada dirinya. Itu tawadhu. Dalam kata-kata ini katanya at-tawadhu fir rif'ah, seorang yang bertawadhu dalam ketinggian. Dia ada posisi, dia hartawan, dia alim, dia masyhur, dia banyak dipuji, dia ada kelebihan. Pada bahagian dia punya kelebihan itu, kalau dia melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, itu adalah hakikat tawadhu. Dia tidak sama dengan orang yang tawadhu yang tak punya apa-apa. Orang kaya tawadhu lebih baik daripada orang miskin yang tawadhu. Karena cabaran orang kaya bertawadhu lebih sukar berbandingkan orang miskin yang tawadhu. Orang miskin tak ada apa yang dibanggakan dengan apa yang dia punya, tapi orang kaya hartanya, ya kan, dia kan mesti bertawadhu kepada orang yang diberi oleh dia. At-tawadhu fir rif'ah, orang yang bertawadhu dalam dia punya kedudukan. Dia alim, tapi tawadhu lebih mulia daripada orang jahil juga tawadhu. Karena kedudukan orang alim pada ketinggian ilmunya itu dihormati. Ketika dia layak dihormati tapi dia tawadhu, itu sangat mulia berbandingkan kepada yang tidak berilmu kalau bertawadhu. Orang berjawatan tawadhu lebih baik daripada orang yang tak ada jawatan kalau juga tawadhu. Di saat orang berada di posisi yang tinggi dan dia bertawadhu walaupun memiliki posisi, itu adalah satu kemuliaan akhlak yang tinggi bagi orang tersebut. Oleh sebab itu yang pertama dikatakan min makarimil akhlak at-tawadhu 'inda rif'ah. Tawadhu ketika dia ada posisi yang tinggi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau ketika datang dalam satu majlis, sahabat-sahabat Nabi berdiri untuk menghormati baginda Rasulullah. Itu kan satu penghormatan yang mesti diberi. Baginda bersabda, la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Kamu jangan sanjung saya lebih seperti kaum Nasrani menyanjung Isa putra Maryam, yakni mengangkatnya sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Baginda Rasulullah SAW tidak suka kalau dirinya datang orang bangun berdiri, dan beliau kerap melarang untuk sahabat berdiri kalau beliau datang. Faham dong? Tapi pada masa yang sama, ketika ada orang yang bernama Sa'ad bin Mu'adz datang ke satu tempat dan Nabi ada di tempat itu, Nabi bersabda, "Qumu li sayyidikum." Hai, kamu semua berdiri untuk sambut orang ini, yakni Sa'ad bin Mu'adz. Sayyidikum, ini tuan kamu, ini orang yang mulia di antara kamu. Di satu keadaan Nabi datang larang sahabat berdiri, di keadaan yang lain sahabat Nabi datang, Nabi suruh yang lain berdiri karena kemuliaannya. Mana lebih mulia, Sa'ad bin Mu'adz atau Rasulullah? Rasulullah SAW. Mana orang lebih mulia daripada Nabi? Kalau Nabi suruh sahabat berdiri menyambut kedatangan Sa'ad bin Mu'adz, bukankah beliau lebih layak untuk berdiri kalau beliau datang? Logiknya begitu.
Jadi macam mana kita nak combine dua hadis ini yang nampaknya ada pertelagahan? Ulama mengatakan bahwa hadis yang pertama yang Nabi mengatakan, kalau aku datang kamu jangan berdiri, kamu jangan sanjung aku seperti mana orang-orang Nasrani menyanjung Isa putra Maryam, adalah tunjuk ajar daripada Nabi, orang yang ada kedudukan yang tinggi jangan menuntut orang lain untuk menghormatinya dengan berdiri. Dia tak boleh menuntut. Apa sebab? Sebab diperintahkan untuk tawadhu. Kalau dia tuntut meminta orang sanjung dia, bermakna dia nak tunjuk dia punya kedudukan. Adapun yang kedua, Nabi suruh sahabat berdiri ketika Sa'ad bin Mu'adz datang. Nabi mengajarkan kepada sahabat, kalau orang datang, yang orang mulia datang, kamu berdiri sambut dia. Jadi yang pertama, adab orang yang mulia untuk punya sifat tawadhu, tidak mengharapkan sanjungan orang. Yang kedua adalah tunjuk ajar Nabi kepada orang untuk menyanjung orang yang mulia walaupun dengan berdiri. Jadi adabnya kepada masing-masing. Orang yang mulia dimuliakan oleh orang lain, tapi orang yang mulia itu tak boleh menuntut orang lain sanjung dirinya dengan berdiri. Masing-masing ada adabnya. Jadi kalau orang berdiri menyambut orang yang mulia, itu karena penghormatan diberi, tapi orang yang mulia itu tak tuntut apa-apa daripada orang. Tak berdiri pun dia tak merajuk. Jadi dua keadaan yang berbeza. Pada pertama, Nabi mengajarkan kepada umatnya supaya kalau ada kedudukan yang tinggi hendaklah dia bertawadhu. At-tawadhu indar rif'ah. Kalau merendah ketika dia ada posisi. Faham tu? Kalau kita CEO ke datang, kemudian staf tak berdiri. Wailah dia turun, tak dibukakan pintu untuk keretanya. Jadi kalau kita tengok orang datang kemudian berdiri, kalau dia masuk kereta, keretanya dibukakan. Jadi dia tak tawadhu ke? Sekali lagi, tawadhu sifat dalam hati. Jika orang itu dalam hatinya kata, kalau aku datang berdiri tahu, dia bukan tawadhu. Apa sebab? Dia tuntut orang lain. Sementara tawadhu dia kena merendah. Tapi dia tak tuntut orang untuk berdiri. Dia tak minta orang bukakan pintu. Dia tak minta suruh bawakan aku kalau jalan beg aku pegang tahu. Hanya orang lain yang ingin melayan tanpa dia menuntut. Tanpa dia melihat dirinya layak untuk dilayani seperti itu. Kalau dia tidak merasa dirinya layak seperti itu, orang lain buat, orang itu buat atas dasar khidmat, dia pun dalam hatinya tidak menuntut kepada orang tersebut. Ini tawadhu. Walaupun dibukakan pintu, walaupun diambilkan selipar, walaupun didrivekan, walaupun dibawakan bagnya, dirinya tak menuntut. Tapi kalau dia tuntut, kalau aku datang berdiri, bukakan pintu, bawakan bag, sediakan selipar. Kalau tak ada orang yang buat pun, lah orang berdiri, wala bukakan pintu, wala sediakan selipar, wala bawa bag, tetap dia tidak tawadhu. Sebab sifatnya di dalam hati. Faham tom? Jadi keadaan itu tidak boleh hanya dinilai pada luaran sahaja. Tapi sifat itu sifat dalam hati, adakah dia tawadhu atau tidak, adalah dengan definisi yang saya jelaskan. Adapun luaran itu hanya tanda-tanda sahaja. Boleh jadi iya, boleh jadi tidak. Al-Imam Al-Kisai. Al-Imam Al-Kisai ini seorang ahli qiraat, mengajar anaknya Harun Ar-Rashid, Al-Amin dan juga Al-Ma'mun. Ketika mengajar di istana, kemudian selesai mengajar, dua anak khalifah ini berebut untuk mengambil seliparnya untuk disediakan di hadapan. Berebut satu dengan yang lain. Katanya, tak payah berebut. Kamu ambil sebelah, kamu ambil sebelah. Dididik oleh Al-Imam Al-Kisai, suruh ambilkan seliparnya. Tujuannya mendidik. Tujuannya tarbiyah.
bukan dirinya nak, takkan dia tak boleh pakai selipar sendiri. Faham tak? Jadi melihat apa yang dilakukan orang, kadang khidmatlah kepada fulan, kepada gurunya, kepada syekhnya, jangan tuduh sembarangan, oh ini sombong, oh ini. Sifat tawaduk dalam hati, sifat sombong pun juga dalam hati seseorang. Jadi tak boleh nak menilai dengan luaran sahaja. Orang pakaiannya kusut masai, seliparnya pun sudah 30 tahun tak berubah. Kain pelekatnya pun juga sudah pudar warnanya. Pakaiannya pun nampak zuhud. Oh, ini zuhud. Belum tentu. Kan dalam hatinya rakus. Kalau dalam hatinya supaya orang tahu aku tawadhu. Kalau dia riya. Jadi dengan demikian sifat tawadhu, sifat zuhud, sifat sombong adalah sifat di dalam hati. Kalau ada tanda-tandanya atau itu sifat itu, definisi sifat tersebut ada dalam hati seorang, maka dia punya sifat tersebut walaupun orang lain tidak mengetahuinya. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.